Oh, sayangku. Mengapa begitu cepat kau meninggalkan? An, aku mah sayang nian samo kau, tetapi ngapo kau ninggalkan aku? Andai malam ini kau datang, aku bakal memeluk kau, bakal kucium kau, bakal kubelai rambut kau. Oh sayang, mengapa kau meninggalkan dunia ini begitu cepat dan cinta kita? Tenang aja, Kak. Aku ada di sini kok. Ngapa kau datang nian? Tenang bae, Kak. Kendak ati aku takut main-main bae. Ngapa kau datang nian? Kan katanya Kakak kangen sama aku. Aku tecak-ecak bae, Buyan. Oi dah, ya Allah. Tapi, Kak, yo, aku ke sini dak dewean kok. Dak dewean. Iya, jadi Kakak dak usah takut. Dak dewean, mak mano cerita? Aku ngajak kawan. Mano? Kamu ni nganu cowok aku. Son. Lari, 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 lari. Nyusul, eh.